Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonchauvin lemna hiuvin, tuni a hi igamsung semhoina dingin panlah angai ti hin sei u hitin. Chule tuletu dinmun a hi Kuki chate a dinga hi chamna seiphat ahipoi ti hi neokhat hetthemna diuvin hin sei u hitin. Igam dinmun, inam dinmun ivetna hijongle seilouva hiche ho hi het jeng ding ahin, ahinla mi phabep pi hin ama macham a, ama phatchomna ding jeng bou kivet jong hi tampi i um nalai uve ti hi ahoilai hoilai hijongle kihe ahin, hijeh a chu hiche chungchang ho jong hi neokhat in sei u hitin, hiche chungchang a hi isopi ho ichan geiya pan alah uva ahilouleh ipi bola hiche tobang thilsoh hi hung umdoh a, tua hi imelma hon ichan geiya thusoh anei uvam ti ho jong hi neocha hin sei u hitin. Hichea hi gave leu hen, hiche tobang news ahung kinei, ahung kiso a chu ivetna hile lainat aumin, pohnat jong aumin, sei ding akibei hel jengin, hijeh a chu ahithei ahile kanam mite ho, ilung u hi thakhat a neosah ding ahipoi, lunglen tah a panlah angaiyin, imasang ding hinkho jong vet angai ti hi tunia hung kiseidoh nomin, tua hiche tobanga peace ibol uva, khatlang khatlanga jong chamna isem uva ahile, tua hi eihon imasang diu hi galvet leu chun ihinna diu khatcha umlou ahitai. Tua hi masanga chu ikiboi masang uva chu Manipur government a chu Kuki, Meitei, Naga hiche ho se hin vai ahom uva, government hi neutral tah a che a, hitia chu vai ahom ahin, ahinla hiche gal ahung um a kona hi Naga in Naga gamsung akivetna, Kuki in Kuki gamsung kivetna, Meitei in Meitei gamsung akivet ahitan. Tua hi Milong ho didi hi kitoh lou ahin, Milong ho jong hi kihom thang kit u ahin. Hiche bana chu eiho jong tua eiho state force ho hi Meitei gamsunga koima che theilou ahin, Meitei state force ho jong Kuki gamsunga hi hung vahlut theilou ahin, hiche hi ihet them u angaiyin, tuletua hi Meitei police jong hi tamtalou ahi. A commando hihen, ahilouva ahile IRB hihen, state police hijongle, MR hijongle, hichea hi Meitei ho keuse a hi imacha aboldoh lou ahitai. Hiche Manipur a Meitei gamsunga state force ho hi Arambai hon athu thua akoi u ahitan. Ahile tuletua Meitei gamsunga vaihom chu Arambai ho hi ahitai. Arambai ho hi koi ho ham tile masanga jong isei tauvin, Meitei CM min ama political phatchomna ding, ama mimal phatchomna dinga thingnoi aphudoh ho chu ahin. Hiche ho hin masanga Meitei chondana chu apu apa khanga min lui khat hi ana kilah uva, Arambai Tenggol tia kiminvo uva. Amin chu masanga Meitei chondana culture lang boipi ho hijongle, tuletua amaho natoh hi Kuki chate tha chimit ding. Hichea hi Hmar, Thadou, Paite, Vaiphei umlouva, hiche Kuki nam popo hi tha chimitna dinga kisem u ahin. Tua hi chamna isem uva, chamna a ihung kicham uva, ihung chenkhom kit ngenge uva ahile chun, Arambai ho thunoiya hi nanopna da a, Arambai ho namu chengle salute nabol ngai ahi. Arambai ho namu chengle athunoi uva, anoi lang navetna, amai uva nadin ngai ahi. Hiche tobang hinkho chu naman nom ahile, tunia peace nabol thei u ahi. Ahinla, igam hahsat dan le inam in thoh ding, inam mi ijat ham khat in thisana hiche ho chu kanom poi tia thisana anam mipi tua ahing lai ho se chamlhat theina dinga pan alah uva, thisan so a gal kisat ahitan, tuni chan geiya ihetthem lou vang hi lainat aum lheh jengin. Hijeh a chu kanam mite ho kigel phauvin, hoitah a gel uvin. Arambai Tenggol noiya na um nom u ham, ahilouva ahile, chamlhat tah a, nangma le nangma kivaipoh a, na gamsunga jalen tah a na um nom ham hichea hi decision na lah u angai. Tu le tu a, hinge, i gentheina uve, mun chom chom a relief camp tampi i nei uve. Hiche ho vet jou louna a chu, thakhat na hiche tobang tohgon na nei uva ahile, hiche sanga genthei jo a, tu a hi relief camp a jong na um thei uvin, phat khat le Arambai hon vai ahin hop teng le relief jeng cha jong na mu lou ding ahi. Hijeh a chu India gamsunga na chenna ding jong hung hahsa ding ahi. Hiche tobang Arambai Tenggol tobang hi Manipur seh seh a um ahipon, min a community tin tobanga hi anei u ahitan, eiho bou hi gam neilou akihi tan, hijeh a chu ahithei ahile tua Center Force hon Kuki chate gam ahi tia buffer zone isempeh uva, igam a iche, eihin chenlutsahna ho hi eiho gam ahin, hiche venbit ding hi ikingaito joh diu ahi ti hi tunia kiseidoh nomin, hichea aseinauva hi ivetna hile, Paite, Thadou, Mizo, hiche ho se jong ajauve. Hiche ho jong representative a pang uve tia jong hi kisei ahin, ahinla Inpi ho kihoupi in, Inpi ho jong athanom pouvin, hichea hi kajao pouve ti hi proof um kit ahin. Ahinla Meitei ehsan ho hin ipi bola Jiribam langa jong hi peace khohtena asei u ham iti ahile, tu le tu a hi amaho hin, amaho chenna Kangleipak, Imphal a patna Jiri ajotna diu lampi a hi eiho kidimset ahi. Hijeh a chu anam mipi ho agenthei ding hi akichat man uva chu Jiribam a hi kichamna bol u hite ti ahin. Hiche kichamna bol u hite ti ahile Jiri neipedoh uvin, akhuti louva ahile chamna kabol lou diu ahi ti lang joh asei talouva. Tua amaho weakness point huhdoh theina dinga min tohgon ahin nei ahile, ana ki accept pai kit. Min, nangho nahat uve hi ti e kha ti e tile, ahi kahi tam ti, min ajou lhepna hi ihetthem lou pa vang hi pohnat aum lheh jengin, hijeh a chu adehset in Hmar Inpi ho jong akiphone in, amahon jong aseinauva chu ahile, hichea vaihom ho hi keihon kahetpi pouve. Masanga jong house arrest a ana kiphongsa ahiuvin, tunia jong hiche tobanga inam suhminsetna dinga vai ahopnauva hi tunia patna amaho hi kahetpi pouve tia jong hi lekha ahin so u ahin, hichea hi gave leu hen imelma ho hin itobanga international a hi ithethang u ham, hichea news hung kiso ho jong hi gave leu chun jachat aum lheh jengin, hiche tobanga genthei tah a ipan uva, tua nailamcha a imasang tah uva chamlhatna aumna laiya hiche tobang tohgon inei ho vang hi da um behseh jengin, hijeh a chu kanam mite ho khat le khat toukhom lou hi khoh ahitai. Masanga jong kana sei jingin, toukhom u hitin, khat le khat hoitah a kihouto u hitin, i decision lah u hi khat le khat kioimo louna dinga pan lau hite tia nasatah a kana sei ahin, ahinla tuni chan geiya toukhom hi eimite hin hahsa isauvin, ahinla Meitei ehsan ho toh ihung toukhom jing u vang hi lainat aumin vangset umtah ahin, hiche tobang vang hi nungbol lou ding le tu chunga bol ho jong hi hoitah a jilgaina inei diu ahi ti chu, hoitah a ihil diu ahi, hoitah a hiche tobang hin velbol lou dinga hi tepna inei lou uva ahile, gamkai a, eima mopohna a, hiche tobanga hi inampi ding gel louva, eima phatchomna ding jeng bou, eima safe na ding jeng bou ikingaito uva ahile, hung kidon lou ding nahiuve ti hi tunia kiseidoh nomin, hichea hi gave leu chun eiho hi toukhom u hite iti ahile, koimacha atoukhom ding, avaisom jong ium pouvin, atoukhom nom jong ium pouvin, tuni chan geiya khat le khat face to face a ilunggel seikhom ding jong kium lou ahin, ahinla hichea hi tunia Meitei ehsan imelma ho toh hiche tobanga kitoh tah a iga toukhom thei ho bang hi igel ahile, jachat aum behseh jengin kanam mite ho. Hiche tobang hung velsoh louna dinga hi pan lau hitin, tunia tuchung gal a hi inam sepai ho ahilouleh inam pasalpha hovin athisan aphalna ho hi tui banga i lon mangsah got u ham? Ahilouleh, eiho hin i nam i ngailut lou u ham? Hiche tobang tohgon i nei sang uva hi, Meitei na phung min, na chang min, na tribe min khel in lang, Meitei a lut le chun, na nampi a dinga damna hi jonte ti hi, tunia neocha kahin seidoh nom in, hichea jong hi gave leu chun, Hmar Inpui hon thusoh ahin bolnau, Hmar Inpi hon thusoh ahin bolnau ahin, amahon aseinauva jong hi, tu le tu a hichea natohna nei ho tile hen, ehsan ho toh kihou ho toh hin affiliate imacha um talou ahi. Tunia pat a amaho hi hetpina akibol poi. Ahinla hiche tobang hin nungbol a um ahile, nasatah a chunga action kila ding ahi, tia jong hi thuphon anei u ahin. Masang laiya, masang laiya tile hen July tarik 2 ni a jong chu Jiri langa Hmar volunteer hon jong nasatah a thusoh ana nei uva. Hichea min hin kipe ho hin, Meitei ehsan ho toh hin kihouna anei jing uve. Chamna semna dinga hi pan ala jing uve ti jeh a chu house arrest a jong hi phondohna ana nei uva, min ho jong ahin tahdoh uva ahin. Ahinla hichea hi gahna phatah in ana neilou jeh uva, tu chunga hi hiche sanga khoh jo hung sohdoh ahin, masanga jong kana seitan, i nam sung uva, i nampi kipal theina ding le i nampi hin sumin se thei ding ho hi, mo vet lou ding ahi, ahilou ahile, mo hilhil a, ahilouleh mo seisei a, hiche tobang head letter ho mangcha warning pe maimai hi imacha hilou ahi. Hiche a chu i nam sunga dinga sensitive mama khat thil ahi jeh a chu mit tah a ga kimupi ding, hoilai a um ham i holdoh diu, hoitah a i hil diu, hiche tobang nahin vel bol lou ding ahi ti hi hoitah a gahna i neilou uva ahile, tua sanga khoh jo jong hi i hin toh kit nalai diu ahi, ka nam mite ho. Ahithei ahile, hiche tobang tohgon ahung um ding i het uva ahile, la hoitah a lamkai ho i kihoutoh diu, lamkai ho phalna bei a, chule tribe jouse phatsahna bei a hi, tribe khat seh seh in jong i nampi, i nation joh mangna dinga hi na i toh u hi thilpha ahipoi ti hi neocha i ga sei thei u hintin, chule janhi thilsoh ho chu i het u ahin, hichea jong hi Kuki Inpi in demna thuphon ahin nei kit in, i nam lamkai khat chunga hiche tobanga deilou tah a natohna um ho hi ahithei ahile ngau hite. Hiche tobang ho hi bol pou te tia demna thuphon Inpi hon ahin nei u ahin, hiche chungchang jong hi kisei hen lang hile avel avel a kiseisa ahitan, masanga gal i hin nei uva, VV i hin sem uva pat a kana sei ahitan, eiho chat, eiho Kuki chate hi aching athem in i na lamkai uvin, i gam sunga son um tahtah, nam a dinga kineppi um tahtah, ahilou ahile nam ngailu tahtah ho hin i na lamkai jiuvin, ahinla hiche nam ngailu, agam anam ami asa ngailu ho hi eiho le eihon i kisuhmang jiu ahi, eiho le eihon i kithat, i kitha jiuve tia jong hi vel ijat ham khat kana seitan, hiche tobang hi Meitei lunggel i put uva, Meitei chondan i put jeh uva hiche tobang thilsoh hi um jing ahin, hijeh a chu Meitei lunggel paimang u hitin, Christian chate khat hina jal a hi Christian hinkho a hinkho mang u hitin, hindan khel u hitin, i gam sunga system ho hi athah beh in sem u hite tia jong masanga nasatah a kana sei ahin, ahinla tuni chan geiya hi Kuki chate hin i Meitei chonna ho hi i lhasoh thei pouvin, khat i chunga ahung len a, khat in thilpha ahin bol ahile, tosot tah sanga hi sotlhah ding, suhmang ding, suhnem ding ti ho joh hi lunggel i nei uvin, hijeh a hi i nam sunga aching athem ijat um jongle, i nam lamkai ding ahilouleh toh ding, them ding, alampi hiti hin kibol hen lang hile, Kuki chate a dingin khantouna, machalna, jalenna hinte tia pan hin la ho hin, vai ahop nom lou ahi ti hi akiseidoh nom in, tua jong hiche tobang thilsoh hi ahung um nalai in, masanga jong ana kisei tan, hinge, KNO min ga kipha le, KNO langa spokesperson pan jong ana sei ahin, tua UPF le KNO hi ucha tobang ahi tia jong ana sei ahin, hiche chungchanga jong donbutna ana kipe in, hiche hi ucha ahin, ucha chu kina thei nalai ahi. Hiche sanga chu ucha hita louvin khat seh a bol u hite tia jong hi ana kisei jing ahin, hiche khatna um hen lang hile chun kingoh tona, khat le khat kidem tona ho um talou ding ahin, ucha chu achang le kinan tin, achang le kitoh in tin ti ho chu um thei ahin, ahinla khat bou ahi teng le chun kinahpi ding jong umlou, kipahpi ding jong umlou. Khat in atoh khat chu jangkei a chelha ding ahi tia jong hi ana kisei ahitan. Hijeh a hi inam sung uva hi boina jat chom chom ginchat lou hela, inam a dinga pan nasatah a la ho, imelma hon athima ho sum ihin peh uva ahile eiho ana kipan pei pei khat hi ahung um jin, hiche ho aum louna dinga hi kanam mite ho ikigel phat u angaiyin, hiche tobang thil ho hi aum louna dinga pan ilah u angai ti jong hi kahin seidoh nom in, hichea jong gave leu hen Molnom Village Authority ho ahiuvin, Gangpimol Village Authority hon jong demna thuphon jat chom chom anei uvin, Gangpimol a jong ihet diu ahin, pasal khat jong chu a insunga melhet lou ho galutna jep kit a jep uva dalhah kit ding, hiche tobang tohgon ho hi mihem chondan jong hilou, Christian chondan toh jong kitoh hilou ahi. Hijeh a chu hiche tobang thuphon aum louna dinga hi khatna umkhom u hitin, khatna pangkhom u hite tia aphat chenga kisei ahin, tu le tua jong hi Meitei ehsan ho hin asung langa nasatah a kigotna anei uva, thalchang hihen, ahilou le bomb hihen, ipi hijongle asung langa kigotna hoitah anei uva, polanga mi vet dinga kitoh lou tah a umdan uva hi um uva, ahinla asunga hi policy sangtah a got u ahin, tu le tua inner a Manipur gamsunga inner a MP pa jong hi ivetna hile athusei ho hi Kuki chate demna a thusei hilou ahi. Ahinla athusei doh ho jouse khu Manipur phatchomna dinga thusei ahin, hiche aphatchomna a khu Kuki chate kijao talou ahi. Hijeh a chu soft tah a hi Kuki chate tha ding mat ding ho hi tohgon anei jing ahin, ikichih thei u angaiyin, tu le tua hi amahon aseinauva hi ahile AR ho jong hi nodoh ding ahi. Assam Rifle ho nodoh a, Assam Rifle ho khel a hi CRPF ho, hiche ho hi koi ding ahi ti ahin, ipi jeh ham ti ahile hiche jong hi neokhat iga hetthemna diuvin ga seisao jep leu hen. CRPF a hi eimi jong kium nante, hijongle eimi sangtah tah kium lou ahi, Assam Rifle ho banga kium lou ahi. Assam Rifle a hi gave leu hen, Meitei ho sanga ipanmun u jong sang jo, ahilou vaile, kitam jong kitam jo maithei ahi. Hitah chu um ahin, eihon jong ichan ham khat a hiche sunga thuneina kinei thei ahin, ahinla hiche Center Force ho joh hi koi ding, Center Force lah a jong hi Assam Rifle ho lahdoh a, CRPF ho joh koi ding ti ahin. CRPF chu hinge amin dungjuia chu, amaho hi achom ahiuve, police force ahiuvin, state dunga um ding chi hilou, a center dunga um ding, ahilou vaile khopi city ti ho a um ding dol a kiphudoh ahin. AR ho chu ahi tengle chun border ngah dinga um u ahin. Hijeh a chu Meitei ho hin policy jat chom chom asem uva, Assam Rifle ho nodoh ding, aban le CRPF ho koi ding, eiho alen alal hon CRPF ho hoitah a control ahin bol tengle Kuki chate chu kijou ding ahi ti hi ahin. Tu le tua CRPF ho touna ho a jong hi gave leu chun eimite kila ahi. Eimite ichan geiya engbol u ham ti ho jong hi kihe ahin. Tu chunga Jiri langa boina a athipa jong chu hoitah a analyze ihin bol a, ama umchan ho chu ivetna hile, Arambai ho toh an nekhom, Arambai ho toh gehkhom, hiche Meitei commando ho toh hoitah a kigop ma, amahon athu thu a asot u ahin. Hiche tobang mihem khat chu ana kithat kha ahin. Hiche tobang mihem chu akidei poi. Meitei ehsan government ho toh pangkhom chu kidou ding ahi tia kidou ahin, ahinla tunia hiche ho hi Kuki chate gamsunga lutna dinga hi tohgon anei jing u ahin. Hijeh a chu inam lamkai hovin tua hi Sadar Hills langa jong hi gave leu chun SAHILCA hon pan ahin la kit uvin. Mun chom chom a CSO lamkai ho, CoTU lamkai ho ahiuvin, hung kikhom khom lang border hoitah a ngah ding ahi. Tua hi Meitei CM pa jong hi Melong ho gam vil lha dinga hung kigo in, hiche ho jong hi Kukiland chot lutsah lou ding ahi tia hi nasatah a inam sepai hovin jong pan alah uva. Nupi ate akhang um talouva, numei hon jong hoitah a pan alah uva, atin u ahin. Hiche hi eiho Kanggui lang keu ahipon, Lamka langa jong um kit ahi. Lamka langa jong hi Assam Rifle ho lahdoh a CRPF koi ding ati jeh uva hi, jan hi masa nilhah a patna nupi ho hi alhom atam kahepoi. VV ho toh kithokhom uva hita chu atin uva, numei hon atin diu, atin la uva ahile VV hon kap jing ding tia jong hi tohgon anei uva, asun ajan a hi alert thetna hi kiding gam ahitan. Hiche kah a eiho le eiho kikah a thilsoh ahung um ji ho hi jachat um jong ahin, da um tah khat jong ahin, hijeh a chu kanam mite ikhah phat u ahitai. Tu le tu chan, tunia hiche tobang dinmun a idin jou nungsang uva jong, ichung uva min cheng khat cheng ni ahin lelhah ahile, ithal kile hei kit jeng thei ho hi lungdon um tah ahiuvin, ahithei ahile ilunghan nau aum jongle phongdoh u hitin, ilungkim lou nau aum jongle seikhom u hitin, iseikhom tengle chun thilpha hung sohdoh thei ahin, ahinla mi khat chun hinkho khat bou kinei ahin, hinkho ikilah peipei jeng uva ahile chun hoilanga ikinungkou kit diu ham, ichan geiya kisih jongle chun nanung lah a kit thei lou ding ahi. Hijeh a chu kanam mite ho khangdoh u hitin, tua jong hi buffer zone ho suhkehna ding le gamkeh letna dinga hi Meitei ehsan ho hin pan alauvin, Kanggui lang hihen, Songpi Lamka lang hijongle border ho tumkeh a, hita chu amahon akigotna ho hi molsona dinga hi pan ala jing uve ti hi ahin, hijeh a chu kanam mite ho avelin kahin sei kit in, tua jong hi mun chom chom a VV ho iphu uvin, hiche VV ho jong hi mun khat a hin koikhom louva, khat in hoitah a control abol louva, register hoitah a ibol louva, koi koi chu VV ham ti hi hoitah a ihet louva ahile chun, jan hi thusoh hung kibol ho jong chu imu diu ahin, Kanggui lang ahin, Lamka lang ahin, hichea hi aphat chenga thusoh hung kibol a, village volunteer ho hi amun bouva, ti chu buffer zone ho bouva hi uniform kivan ding le thunei dinga kipe ahin, khosung veng sunga thunei dinga kipe ahipoi tia thusoh ahin bol ho chu imu diu ahin. Hichea hi VV ho nabol uve katina ahipoi. Ahinla VV ho min mangcha a chu uniform kivan a, igam inam a dinga hung kiphaldoh a, pan hinla ho min la a, inam sunga sumdong dimset ta, inam mipi sugenthei hung tam chih chih ta, hiche ho hi aum louna ding te ahi, masanga pat a kana sei ahin, control hoitah a ikibol louva, hoitah a discipline ikihil louva ahile chun, ithoh jou lou diu ahi. Masanga VV ana um masanga nam sepai samsau ho, mi 20 30 kiloikhomna ana umin, hiche hon jong ichan ham khat na inampi ana sugenthei u ahitan, tunia hi amahon government toh sign abol uva, amaho joh hin pan hoitah a ala uva, milham hon hi masanga samsau ho chondan a hi, amaho min ipouvin, amaho min a kilep min, amaho thilphalou bol ho, masanga ina thoh da ten ho tua hi eihon ibol tauvin, hiche da um behseh jengin kanam mite ho, Kukiland hi gave temun, aletna len ahi, ahinla tunia idel u chu hiche hi ahi naipoi. Hiche Kukiland sunga abeh neocha khat beh hi eihon jong kisemdoh hitin, panmun lah theina dinga kisem u hite ti ahin, tuni a hi Mizo hon asemdoh tauvin, Chin hon asemdoh tauvin, Kuki chate iti le isemdoh diu ham, hitia hi ipan uva, hitia hi eiho khat le khat kah a boina aum jing ahile, iti tah le eiho phat hung lhung ding ham ti hi kaseidoh nomin, kanam mite ho ipankhom phat u ahitai. Hichea jong hi example neocha gaveu tin, jan hi news ahin. Hiche news a jong hi thihlei hi Kerala a landslide chu ihet diu ahin, agamsunga landslide aumin, mipin genthei hahsatna atoh tauvin, hiche genthei hahsatna atoh lai uva hi army mi 140 nasatah a pan alah uva, pung kah 31 kah a hi lei bridge hi hoitah a semdoh uva, gari jong lamlha thei, mipi jong lamlha theina dinga hi, hiche tobang asemdoh thei u ahi ti hi mu ahin, hiche chu ahile tuni a hi eiho hi 140 seh seh ihiu ham, ahilouleh 140 iphah nailou u ham. Hiche sanga kitamjo ahitai. Asang asanga nam sepai um ahitai. Ahile ipi bola itohdoh u imacha umlou ham ti ahile, hichea ikipunkhom lou jeh u ahi. Henge, buffer zone ho hoitah in ingah nauve, pan ila nauve, ahinla itohdoh u hi ipi bola success tahtah theilou ham tile, ipankhom lou jeh u ahi. Tunia army ho, Indian Army, 140 bouvin, feet 120 a sao thihlei asemdoh thei uva ahile, ipi bola eihon Kuki chate jalenna ding gam lei chu tuni chan geiya idohdoh theilou u ham, ikipunkhom lou jeh u ahi. Hijeh a chu kipunkhom phat ahitai ti hi achaina a kanam mite ho henga kahin seithei ahin, tunia hi Kuki Channel Family a kona project alina hin pan kit u hitin, hichea hi nam lamkai ho a kona thu akidongin, hichea jong hi gave leu chun amahon head letter mangcha a thu ahin thotna ho jong hichea hi ahung kitahdoh in, amahon aseinau hi ahile Gothal Area Defence Committee ho ahiuvin, amahon aseinauva hi keiho hi naicha a ehsan ho toh pang kahiuvin, ehsan ho kimaitopi a pang kahiuvin, ehsan ho toh keiho distance hi kilometer 1 bou ahi. Hiche kilometer 1 sunga chu khamul sao ho tilehen Pangal ho hi um u ahin, hijeh a chu hichea hi pan akila thei poi, thal hung gin jongle koi chu koi ham ti hi hoitah a kihe thei poi, apanna mun ho jong hi ahet hahsa mama jengin, hijeh a chu keiho post sunga hi post 14 aumin, hiche post 14 sunga manchah ding muvanlai hi kapoimo lheh tauve. Hijeh a chu nam mite ho hung pangkhom uvin lang, kagenthei kahahsatna ho hi nin kithopi uvin. Keiho muvanlai beiya hi kamoh panpan uvin ahile, athi hi mi nga lang kahi tauvin, akitongkha hi mi gup lang kahi tauve. Hijeh a chu hiche tobang thilsoh aumlouna dinga kanam mite hon pan neihin lah uvin lang, tu chunga muvanlai project a hi a success theina ding teia Kuki Channel Family hon pan neihin lahpi kit uvin lang, keiho lang jong hi pangkhom u hitin, galdou khom kit u hite tia hi tepna ahin nei uve ti hi mu ahin, kanam mite ho hichea muvanlai chohdohna ding teia hi pan la kit u hitin, hichea hi athotna ding ho bank detail ho ahung kikoidoh in, bank details ho ahung kikoidoh a hi sum ithot jou teng ule, hiche number a hi WhatsApp a screenshot ibol uva, ihin thot ji diu ahi ti jong chu kaseidoh nomin, koi tobang UPI manga, direct a ga scan a phone number me ngailouva, direct a pe jing thei ding ti uva ahile, hiche video hi post bol in lang, hichea lim kitah pen hi scan bol in lang, hichea kona jong hi nathei khamkham nahin thot thei u ahi, ahinla kasopite ho, avelin hin sei kit ing katin, ipankhom lou uva ahile hiche jong hi lolhing lou ding. Tunia inampin zalen gam lut theina dinga lei adohna chunga jong hi imolso theilou diu ahi. Hijeh a chu ipankhom uva ahile zalen gam lei jong hi hoitah a idohdoh theina diuva chu ibonchauva ipankhom uva, itheitop iso uva, ihitheina cheh uva tunia jong hi Pan ilah u angai, ipan ilah khom lou uva ahile, khat seh seh ikingansei to uva ahile, iboi diu ahi. Ka nam mite ho, pang khom u hitin, hiche project ho a jong success na dingin pan la soh kei u hitin, ihitheina cheh uva, iumna cheh uva, pan la kit u hite tia ka nam mite ho avelin kahin tem kit in ahi. Hiche chan chu tunia igamsung semhoina dingin panla angai e. Tu le tu a hi chamna seiphat ahipoi ti neokhat ihet themna diuva ka nam mite ho pohnat val jeh a hung kisei sot jep tan, ahinla tunia kisei ho hi ngailhah a mo dalhah jeng louvin, hoitah a pan lau hitin, koiyin pan ahin lah masat pen ham ti ho jong hi next video tengle update ihin bol kit diu ahi. Tuni Kuki Channel ve jouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei hin boh jing tahen.